E ciao insemen, il meis nom è Elin ed oz è Minisguard an in li tot magic. Numnadamaing ischans al god magic a Lai. E naturalmaing voglian l'emissiun dad oz er per ina massa magia. Ma sco emprem viglia mussar a vus oters en po i god. Durant il temp d'advent se transformescha quel god en in god plain magia cun differentas illuminaziuns, decoraziuns e cun ina fira d'advent. Ed er schia ussa in bel temp e tuts fan festa, avant diesch onns era quei in po oter. Tanter Nadal ed onn nov ei do ina gronda catastrofa. Oh, che gehman? Hey. En enorm onda en uschea numno tsunami occasionò gronds donns ter bleras terras sper igl Ocean Indic. Blers han perquei pers lur dachesas e blers èn er morts. Ma scu ho quella onda insomma savia neir usché gronda? Lunsch naven da nus egl Ocean Indic ei dau in grond tiaratriembel. Il center da lez, igl aschinumnau epicenter, era ella mar datier dall'insla Sumatra ell'Indonesia. Igl ei in dils pli gronds tiaratriembels che ha dau. Per capir tgei che schabegiau ston nus mirar sil funs dalla mar. Sut la mar ei duas grondas plattas. Quellas ein sestuschadas, aschia ei amiez la mar dau in tiaratriembel. L'aua sur il tiaratriembel ei sesalzada ed ha dau ina gronda unda. Silla mar era quella aunc bassa, mo l'unda ei ida viers las costas. Avon la costa ei la tiara pin Quei ha franau l'unda che stuschava cun tutta forza encunter la costa. Quell'unda era schi aulta sco casas. Ella ha setrau ina massa tiaras e casas e fatg che 230 milli persunas ein mortas. L'unda ha tuc las tiaras ch'eran sper la mar, las pli biaras unfrendas hai dau ell'Indonesia, ella Sri Lanka, ell'India, ella Thailandia ed ellas tiaras alla costa. Mo l'unda gigantica ei era sederasada encunter vest. Vers siat uras suenter il tiaratriembel ei l'unda arrivada da tschella vart dalla costa, pia ell'Africa, ed era leu hai dau unfrendas. Blera glieud as accurgia bler mengia tard chi tsunami vegn ed haun perquai bet savia lipar. Quai perche chi da lez temp dava il nin sistem d'alarm agl Ocean Indic, ma ussa schon, e quel funcziuna suandontamaing. Sil funs dalla mar datti ussa sensurs che mesiran il squitsch dall'aua. Las mesiraziuns vegnan termessas ad ina boia speciala che dat vinavon quellas ad in satellit. Quel termetta vinavon in signal ad ina staziun alla riva. Sch'i vesta da in tsunami, lu vegnan ussa las persunas che stattan alla costa alarmadas. Aschia han ellas temps avunda da scappar. Ina catastrofa san ins tuttina buc evitar, denton san ins cun quei alarm spindrar vetas. Franc encunaschez Google, betg? E forsa sche chattais er vus oters tranteraint là insatge agl internet. Google ho ussa preschentò ils pleds chi'ls Svizzers han do aint il pi bler e quel muossa eir gist che chi ans ho fatschentò il pi bler quest on. Sil siatavel plaz ei Sotschi. Els giugs olimpics da quest unviern ein stai giugs gigantics. Ord vesta svizra tschontschans schizun da giugs olimpics romontschs. Els stars grischuns eran la biatleta Selina Gasparin ed il snowboardist Nevin Galmarini che han gudignau argient. E cun aur ein ils skiunzs Sandro Viletta ed il passlunghist Dario Cologna turnai dalla Russia. E sil plaz sis Ebola. Quei ei il virus ch'ei sederasaus quest'onn ell'Africa. E quei virus ei fetg prigulus. Ell'Africa ein uonn biaras persunas mortas pervia da quei virus. Il mument vegn ina virola encunter il virus testada. Plaz tschun va a Conchita Wurst. El ni ella, Conchita Wurst ha uonn gudignau il Eurovision Song Contest per l'Austria. El ei in um che sevestgescha sc'ina dunna e cun ed entuorn el hai dau grondas discussiuns. Eis el ussa in um ni dunna? Sin. plaz 4 Robin Williams. Igl actur e comediant american ei morts questa stad. El era in star a Hollywood e veva schizun gudignau in Oscar, il pli impurtont premi ch'in actur sa gudignar. El ei morts ella vegliadetgna da 63 onns. This is rock and roll! E sil podest eis el, Michael Schumacher. Avon in onn ha il star dalla Formula 1 giu in grev accident cun ir cun skis duront las vacanzas en Frontscha. El era gitg el coma ed ei lu suenter miez onn puspei vegnius alerts. Coi va oz cul campiun mundial da record che viva en Svizra san ins buc. A plaz dus va ad in telefonin, igl iPhone 6. Quei niev telefonin dad Apple ei vegnius presentaus el settember ed ils Svizzers paran dad esser fan da quel. E sil plaz in, il campiunadi mundial da ballapei da questa stad ella Brasilia, ei il cavazzin che vegnius encurretgs el pli savens en Svizra. L'equipa naziunala ei curdada egl otgavel final encunter l'Argentina. La tiara tudestga ha gudignau il campiunadi ed ha saviu turnar a casa cul pocal. Quel qua è oz vairamaing ün god da striunem. E chi fa striem? Naturalmaing ün striun. Ed exact uschè ün striun professiunal Tino Platz da Claustra vain nus visitò quista emna ed el ha fat striegn per nus. Mich fasziniert an der Zauberei vor allem, dass man oftmals mit simpelsten Mitteln eine grosse Verblüffung und Verwunderung kann auslösen und somit den Leuten ein bisschen einen Ausweg aus dem Ernst vom Alltag geben kann. Also, ich möchte dir mal etwas zeigen mit einem bunt gemischten Kartenspiel. Du sollst jetzt eine zufällige davon berühren. Es kann wirklich x eine Karte sein. Kreuz Ass? Okay, wunderbar. Kreuz Ass möchte jetzt nämlich immer eine Sonderrolle spielen. Das heißt, wenn man es in die Mitte tut, dann klettert das langsam zurück nach oben, sodass es wieder in deiner Nähe ist. Von da weg könntest auch du mal die Hälfte lüpfen. Man tut es in die Mitte und im nächsten Moment ist es wieder zuoberst. Wir erzeugen die Illusion von echter Zauberei. Die echte Zauberei an sich entsteht aber nur in den Köpfen der Zuschauer. Man kennt ja das Spiel, wo man es vertauscht und irgendwo ist dann das Bälleli drunter. Bei mir ist das aber besonders gemein, weil ich spiele mit meinen eigenen Regeln. Ich probiere immer wieder den Ball heimlich wegzunehmen. Nur das hast du jetzt natürlich gesehen, wie der weggekommen ist. Später muss das dann tatsächlich heimlich passieren, wie der Ball unter den Becher kommt. Bei diesem Spiel kann man auch gar nicht richtig gewinnen. Weil jedes Mal, wenn du sagst, er wäre da, sage ich, nein, er ist da. Aber wenn du sagst, er wäre da, sage ich, nein, er ist da drunter. Das ist das Gemeine. Und das Gemeine ist auch, man kann dem einen Bälleli schon nicht einmal sehr gut folgen, wie das vom einen Ort zum nächsten kommt. Aber wer jetzt das Bälleli verpasst hat, der hat sehr wahrscheinlich auch verpasst, wie jetzt das zweite grosse Bälleli drunter gekommen ist. Wenn man dem Zuschauer ein Kunststück zeigt, dann ist das wie ein Geschenk. Und wenn man das Kunststück erklärt, dann ist das so, als ob man das Geschenk wieder wegnimmt. Zum Schluss zeige ich noch, wie das funktioniert. Man geht mit dem Daumen hier rein, zieht das ein bisschen in die Länge und kann jetzt mit allen vier Fingern durch die Schlaufe reingehen. Weil wenn man jetzt die Hand wieder öffnet, springt das Gümmeli automatisch von dieser Seite auf diese Seite. Und wenn man das Ganze verdeckt macht, dann sieht man das natürlich nicht. Und zum Schluss zeige ich dir noch, wie man aus einer Zehnernote einen Hunderter faltet. Das braucht natürlich exakt die richtige Faltrichtung. Das heißt, wenn man es nur ein bisschen verschieben würde, würde man gar nicht bemerken, dass da eigentlich längst eine Hunderternote ist. Ah, sco. ho so fatg quel? Schon anc grev. Ma savez che er nox di Minisguard vain far cools trics ed i sez vain fatg pleci avonda quest'on. Ja, wird gut sein. Guarda qua. E tschüss. Mincha chi vai cun per te. Na, oi! Metta! Medaglias. Fin prossima jada. Tocca la prossima. Ch'ins so recr su da sesez. Stop, stop! Tgei? Ja, lez è un dit, tgei? Far uscheia ina bella chapitscha. Chi è pil moment super moderna. Superman! Oha! Ah, che capeta qua? Che che schon via girosa? Ma per l'amor de Dio, che... Che fem? Jesus! Hey, ciao insieme, fin la prossima! Che schon sto per quest on di Minisguard nus uns ein l'otron puspè, am faschess grand plascher, am fignan là, faschè gartegier e galder las vacanzas. Ed io, io vegn a far anche un po' termagns. Ciao zusammen!